Sempetin bikin pempek untuk stok di kulkas. Halo guys, assalamualaikum. Dari kemarin mau bikin pempek tapi gak jadi-jadi. Alhamdulillah hari ini aku sempetin. Lihat nih, sekalinya bikin langsung bikin banyak. Tapi gak apa-apa, nanti kan bisa disimpan dalam kulkas. Biar kalau lagi kepengen tinggal buka kulkas terus goreng deh. Sampai di sini dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa tonton video aku selanjutnya. Dadah, assalamualaikum.